Naga political issue laga opor te July 7 laga phujur 11 baji te Parliamentary Committee laga core committee meeting to loi ase Chief Minister Official Residence Complex te. Etu meeting te core committee laga member khan sob ahi kena ase, koi kena apni khan ke janai ase. Because last time we also had a meeting with the NNPGs, and today the core committee meeting again. So, who are going to attend the meeting today? And Yeah, all the core committee members, whoever is available, we will have a meeting because continuously we are putting our efforts. And so we will have a meeting today. We'll see what we will decide. After that, we can let you know. Yeah, hopefully there will be some positive changes or, you know. Yeah, let us hope for the best. Yeah, let us all try our best. Yeah. Thanks. Naga political issue laga opor te July 7 laga phujur 11 baji para shuru hoi kena Parliamentary Committee laga core committee meeting to loi ase. Etu bi Chief Minister Official Residence Complex te. Etu meeting te sob delegates khan aru core committee laga members khan shamil hoi kena ase koi kena khobor janai ase. Tate core committee te kiman delegates khan ase, kiman respected departments khan ase, tahan para ahi kena etu meeting loi ase Chief Minister Official Residence Complex te koi kena apni khan ke janai ase. Aru etu meeting to 11 AM para shuru hoise, etu bi aji ase koi kena janai ase. So etu karne ami khan etia live jabo Kohima te, ami khan la reporter Lorini logote. Hello, Lorini. Rovi? Yes, I can hear you. Oh, acha, acha. So, moi apni ke hudibo mon thaka toh, etu core committee laga tate members khan kun kun ahi kena ase na, etu laga opor te? Rovi, aji hoi, yate kali, joa kali, government spokesperson Neiba Kronu para notification issue kurise ki aji 11 o'clock te core committee meeting hobo on Naga political issue karne. To core committee members khan to hoile to consisting of all the 60 MLAs of the state. To taman itia Chief Minister laga official residence laga bahar te khara kurina rukhi ase. Itia kiman MLAs khan ase, sob to bitor te jaise, ena kuri kena, olop age te ami khan government spokesperson Neiba Kronu para ami khan ke koise ki tahan bi bishi effort dali ase, because tahan para bi decision kuribo napare, but as a facilitator, tahan para bi negotiate to with the NNPGs working committees khan logote hoile bi, with the Government of India khan logote hoile bi, tahan bi, tahan para tak to effort dali ase koina. Tai itia meeting te naja age te itia bahar te ami khan kotha kurise. To meeting to 11 baji te start hobo koina to dise hoile bi, we saw kunba MLAs khan to olop late para bi aise kuri kena, kunba Dimapur para aise, ena kuri kena tahan itia sob bitor te meeting to jai ase, enaka to khobor to hunise, ena kuri kena meeting kiman deri jabo etu to ami khan bi kobo napare, but after the meeting again, tahan bi lunch hour bi ase, to we are hopeful that aji karne, aji meeting to hoise koile to kiba ekta, tahan bi last time kinaka tahan NNPGs aru working committees khan logote nohoile bi Government of India laga tahan logote kotha kurise, to olop to some changes nohoile some positive response pabo na ki koina ami khan bi rukhi ase. Back to you, Lorini. Etu apni ke hudibo mon thaka to yate minister khan kunba atam te apni koa nishina, yate spokesperson Neiba Kronu la apni kotha koa atam te tai para etu Naga political issue la opor te eku olop bi jankari dishina janai, like etu kinika jaga te punchi kena ase aro aji meeting loa piche te ki tahan faisla kuribole ase etu la opor te? Itia tak to etu laga update laga to tai eku khobor nadi kena tai itia to jaise. Itia to jai kena ki meeting te tahan ki discuss kurila ase, agenda bi koa nai, but anything, any agenda tahan loa to hoise koile to basing on Naga political issue lagai hobo. To hopefully tahan alag alag groups khan ke log pa piche te aji to kiba ekta notun ami khan bi hunibo pabo na ki koina ami khan bi etu expect kurina rukhi ase. So, Lorini, yate koa nishina core committee meeting ase. Hoile apart from the core committee meeting, tate kunba etu NNPG group nohoile bi tribal bodies khan bi ahi kena ase na nai etu la opor te? Aji to hoishe koile to core committee members khan ase. To koa nishina core committee members to hoishe koile to 60 MLAs, legislators aro MLAs khan, state laga takhan hi ase aji karne to. Oh, so Lorini, etia moi apni ke kiba kotha olop discuss kuribole ase, regarding the Naga political issue. Moi bi jani ase, etu Naga political issue sirf Nagaland te ekla nohoi. Etu tu pura worldwide ekta agenda, ekta issues, ekta jhamela ekta hoi kena ase. Aru etu pura khali Naga manu laga problem nohole bi India laga problem ase koa ekla nohoi, hoile bi dunia world internationally pura etu Naga political issue la opor te jani ase. Aru moreover etu ami khan back to Naga political issue te ahishe koile ami khan jana nishina yate Oting Hatsa te bi ami khan etu la Oting Hatsa la para bi ami khan combine kuri kene Naga political opor te ahishe. So bishi manu para different, you know, tribal bodies, different, you know, concerned department, authority khan para bi with respect to that word Naga political issue, Naga issue particularly, etu la opor te bishi jankari dikena ase. Aru when it comes to core committee, we know that it consists of 60 MLAs. Aru etu la bitor te kunba delegates, kunba minister khan para etu la opor te bi statement di kena ase. So moi tu apni la olop discuss kuribole mon ase. So Naga political issue tu poila para chuli thaka nishina. Yate olop jua din, this year hi ase, this year majo te ami khan la DY CM Y Patton para bi Naga political la opor te kotha koi kena ase. And the remark made by DY CM Y Patton para koise, itu underground, specially bitor manu khan to, takhan to, itu Naga issue to hi sustain kuribole mon ase, takhan to age lui jabole mon nai, takhan to buhi kene khali itu sorkar nohole bi public la poisa khabo mon ase. Itu laga opor te apni bi tai para statement dia la ase, and we know that tai la statement hisab te bishi manu para alag alag itu tahan la views, tahan la point of itu experience khan bi tahan para jana la ase. To apni bi itu laga opor te ki jankari kuribole mon ase? Since aji laga meeting particularly itu Naga issue opor te ase, itu opor te apni ke hudi ase moi. Yes, Rovi, mohan jani ase Naga political issue though it's been like almost like 24, 25 years, 1997 para start kurina, because when the ceasefire started, ena kuri kena more than 20 years, 25 years, mohan Naga peace talk karne etia tak discussion kuri ase, negotiation ja ase, government, state government hoishe koile bi putting all their effort, takhan bi as a facilitator, meeting the different NNPGs and working groups khan hoishe koile bi alag alag, and then central government ke hoile bi enaka kuri kena takhan bi trying their best, negotiation to ekta jaga te anibole. But mohan dikhi ase, etia tak mohan update dikhi ase koile to NSCN-IM para to ketia bi they will not forfeit Naga flag aro Yehzabo to, Naga constitution to. To etu to tahan to etu dibo lage to demand ase. To, and when we see, ene mohan analyze kurina saishe koile to Government of India para to hoishe koile to alag constitution enaka kuri kena etia tak to dibo koina enaka to nai. Aro constitution hoishe koile under Indian constitution te hoi ase. To enaka hua para the mohan la etia negotiation, mohan peace talk, Naga political issue laga to etia lamba kuri kena etia tak bi ekta kiba te nahi kena, ekta satisfaction ekta te point te nahi kena, etia tak bi etu lamba chora para ami khan discuss kuri ase. Etu para hoi, state government hoishe koile bi trying their best to rope in all the sub group bi rope in kuri kena, public leaders, NGOs khan hobi, alag alag associations khan bi hobi, aro NNPGs khan group laga bi hobi, ena kurina ahi kena tahan bi eman discuss kuri ase, having a closed door meeting bi kuri ase, to bring into one ekta understanding nohole ekta negotiation te ahibole. Aro ena kuri kena Government of India logote bi jaina log pai ase. Ena kurina to lamba chora enaka kuri kena ami khan etia tak dikhi thaka to etu ena kurina ja ase, discussion to hoishe koile to. To enaka hi kuri kena jaishe koile to we will have to wait and see for us, yeah, if the organization, different organization khan bi kinaka kuri kena NSCN-IM khan ke hoishe koile bi, working committees for NNPGs khan hoishe koile bi, ena tahan kina kuri kena ekta juncture, ekta point te ahi kena, acha, to etu te nale acceptable hobo. Enaka ekta ahibo, etu hi sob manu bi rukhi ase, and election to ahi ase. Etia to doorstep te hoa nishina hoishe. To Next year election, mohan general election hobole ase. Aru sob manu bi koi solution before election. Last election 2018 laga election te bi etu laga slogan thakishe. BJP party khan ahi kena etu election tu lobi, election for solution koi kena etu slogan loi kena mohan 2018 election bi jaishe. To enaka hua to now 5 years complete to etia hobole ase etu sal. To just few months hi ase etia to khatam hobole. To enaka hoi kena etia bi solution before election etu to demand kuri kena etu laga te jai ase. To now we are just waiting, ki solution, ki laga negotiation table te ki negotiation ahibo, because on the other hand mohan dikhi ase NSCN IM khan flag, mohan la flag lage, mohan la constitution, etu tu tahan etu dhuri kena ase, ena kuri kena. Only on the other hand, central government pra etu namani kena ase, to etu pra tana tani to bishi lamba hoi jai ase. To and lamba lamba discussion jai ase and yes, apni, Robi, apni mention kora nishina, kunba members khan tu jaishe koina to we saw one or two members, kunba tu olaishe, maybe we don't know the reason, emergency kam thakina bi olai kena jaishe ola, hoile bi most of sob, bishi bhag members khan tu etia bi bhitor te ase. Aru Robi, regarding Oting laga incident, Armed Forces Power Act, etu khan laga to ami khan saishe koile to, yes, state government bi, tahan bi as tahan koa nishina, tahan bi try kuri ase ki etia mohan jani ase, kunba kunba police stations khan to, like, kunba interstates khan te to, kunba under interstate laga police stations khan hoishe koile to tahan kunba to lift kuri dishe, hoile bi most of the places jaga te to lift kuri dia nai. Etia bi to Armed Forces Power Act to is still enforce kurina ase and Nagaland to disturbed area ase koina etu bi aru extend kurina ase. But CM bi, ami khan laga Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio bi koa nishina in alag program time te tai bi comment kura nishina. Etia bi hopeful ase ki aru next time te to hoishe koile to aru mohan bi etu lift kuribole mohan sob manu ekta ekta hoi kena mohan peaceful environment rakhibole mohan la state te aru etu disturbed area la tag to hatai dibo koina tai bi urge kuri kena public khan logote bi in many of the platforms tai bi manu khan logote etu urge kuri thake and appeal kuri thake. So yes, back to you, Lorini. Etu koa nishina, I hope that etu Naga issue laga opor te tahan kotha koi thaka to, we know that framework agreement bi tahan pra extend kuri dishe. Etu 2023 April 23 tok etu framework agreement extend kura to, etu extend kura to ek sal kurishe. Hoile bi etu extend nukura age te aji meeting loa nishina, hodai meeting loa nishina ekta fruitful ekta etu solution tu anibo koi kene hi bharosa ase. I hope that aji la meeting ki ase, etu ekta bhal meeting hobo. Apni ke hi rukhi thakibo piche la more information karne. To thank you so much, Lorini, for joining me. 7 laga puzur 11 baji phale para Parliamentary Core Committee laga Core Committee meeting to shuru hoise, ami khan jani ase. Aru tate etu meeting to Chief Minister Residential Official Residence Complex te hoise koi kene janai ase. Aru yate members khan to Core Committee members etu ami la 60 MLAs khan ahi kene hissa loise koi kene abi apni khan ke khobor janai ase. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.